tadi udah gue coba untuk kiri kanan ya, mobilnya asik banget. Mobil kalian limbung, waduh, bingung cari solusinya gimana? Nih, pakai aja spring bumper dari Hurricane nih. Ini tuh ngebantu banget bagi kalian yang mungkin kendaraan kalian merasa kayak limbung. Nah, antisipasinya apa? Nih, untuk meringankan dari kondisi limbung di kendaraan kalian. Menurut gua, ini tuh sangat berfungsi banget untuk mengurangi daya buang juga kalau lagi berkendara. Terus tadi udah gue coba untuk kiri kanan ya, mobilnya asik banget. Ya pasti kalau misalkan muat beban banyak, nah ini juga cocok banget pakai ini. Biar nggak terlalu jatuh tuh atau nggak terlalu ngeper banget. Ya pokoknya ini sih lebih recommended buat pakai biar nggak limbung sih.